kubwatia nigo ni tioburai bw'omwiburi. Mwanchu murigereria bwe Soko TV, karibu sana. Naenda somorobolio ito bw'obugima nobo chenu omorobolio koja sore kirari tukoria Jumatatu chisa ibere cha marogoba abwa stoko batogo kwanera igoro ya maroire au itukoria rero ninde nero myagitari Dr. Kena Moses abwa stoko chuko kwanera igoro yo burwaire bumanyikane tebuna pelvic inflammatory diseases gose PID. Myagitari Dr. Kena Moses no ari na intuga iga nabe gago tweresera sobunge oboiga mburwaire ki daktari. Karibu sana somorobolio bwedu tukoria rero. Asante sana. Igwe kabisa. Msikaro. Ndio waga kwa munyagitari. Kabisa. PID, Pelvic Inflammatory Diseases. Naliye. Daktari ane Dr. Moses Kena Nsarigo, ngoro daktari ya World Fertility Centers ndobwate kliniki ga Busongo. Asenyomba ya Uru Plaza Egoroba ya gatatu erumu 307A. Karibu sana. Mutanda goteba happy new year. Happy new year to you. Naende bado mwaka no molere. Mwaka no molere. Daktari tuchakeri molioka oburoiro bwega bwa PID. Oboiga mburoire ki. PID mburoire ki. PID ni infection. Ekere infection yaikire enyumba y'omwana. Ekere infection yaikire enyumba y'omwana aliye kurukunga PID. Lakini liswali nga infection kiye. Infection yeye gosebi nyinyebi mbiri bi kwambokeribo. Kwambokeribo boroire bo kwambokeribo. Amorwire narabere sana akolenta PID. Uburiro bomo n'uburiro bwa gonorrhea. Gonorrhea. Uburiro bwa kabere is what you call chlamydia infection. Amorwire yabere mono narakolenta PID. Igamarwire yabere are sexually transmitted diseases. Namarwire omuntu akonyora wetera so kwambuka nagenda kunyuri PID likonyora musanja PID ekonyora omusubatu so mwana omwiseke oburire kwanyorire bo kwambuka mangenda gotera bo kuruna gonorrhea kwanyorire oburire bo kwambuka ribu asokore mu mugondo bo kuruna chlamydia infection oburire bo kwanga kwibisa tokoenda nyagitari. And in future we have a problem because nowadays in the future abaswati abange baje batware PID sana because abana mbara batware bari in adolescent stage bakonyora abana marwira ya gonorrhea bari school high school bakugenda nyagitari so kwamenyire no borwire bo kwambuka binga kientambi kwamenyire na chlamydia nga kientambi without treatment kwamenyire na gonorrhea nga kientambi without treatment. So what is going to happen is here orero boli bogo chaka gotira go chigo wetani ebigoti byinjira yo roiboro yani a cervix ekero byetani a cervix byaswaime ase enyomba yo mwana a uterus ekero bwa soireme nana bogotira ogende semekiri ya magena stokunga fallopian tube nana bora agende bakesa magena kali magenoka nabora bakesa omubiri bono mugima. So PID negento besumbweta abantu sana mutochikurigeno abantu basumbugete babwate PID sana lakini bakirete Bana daktari wataire gatie kigekoreta omuchando no kurimo mugondo na maybe mbi ebintu mbire nande bingaho bikoreta burairo mono mutugenda gukona PID nereko isore infection nga uburu amarwira yo kwambukiri wabe lakini ntombire in rare cases virulent mono abantekero
naroli abantu bavuga ati PID karabage cyokora abortion umuntu ogenda esa abantu abakora abortion umuntu nyolo burto tatagite burito bukikorusi ogenda esa abantu abakora bakubisha burito okonyoranga uyonde naroli mutu yawe no naroli mayiga yawe. So what does it mean? Oriole mutu yago otumire ekit kedogo ganga mvie kit keri nayo gutumia aho yore mayiga igo nabu atuburira mabira togende gukwanira so ekit keri yatumira nayo ko gutumira umuyitari gutumia sole obeko buri se uterus yawe. So ibintu muna biro bikoro kunga abortion birachangiye kolenda nduriro bono na maybe omuntu nabwate oburwaire obwisikari lakini tamaetinga maybe bono tuteyo ubwate oburwaire bwa gonorrhea goseju chlamydia igwateba na kiara na bimanyere kiara atware amanye na ya PID abwate tari gonorrhea buka again tukinna ndatebenga these are modern world abantu baje gutumye ibintu ebintu ebirande biragere birente changiye kolenta PID ingendo kende kiragere kire bwangu buriro bukize uterus mbali bagutumye intrauterine device bari bagutumye coil umuntu bwate coil uri coil ne bwataka gusi kagucha baka asense moyoro yibo ono ebinyinyi bina biko bwataka gusi kali bigende bwangu igo intrauterine device inko accelerate ro senko gerere buriro bwenda bwangu kubo umuntu ole ngutumia intrauterine device igo no muntu bwate gutumia intrauterine device na baratwara ubururu bwango kuzabanya ubururu bwango butani abandi n'ibintu nebinge ndo kwanto kole gatuli ibimanyirira imbere bi umuntu akorora umanya ngotwarire PID ibimanyirira ikiurare utume ngwanjoro ubururu bwa PID ngine binge lakini kimanyirige tangani no koromu endenke ubwate called lower abdominal pain ekero koromu endenke ina bora nyola na waturu bwa PID okoromu ko na bokora ndi bakasomogongo okoromu mbakomogongo okoromu endenke okoromu bakomogongo na bora nyanga waturu PID again to get kabere no chabu weta kuba soro igoro ubo chabu weta kuba soro igoro ubo chabu unabonye bari kikara kinyinga bole yellowish bole bose green n'uranyole brown. So ekero korro ubo chabu weta kuba soro igoro na buranyole kwanyolire PID obo chabu bogo tyoka bobe ekero bwateli musu litali gokoboke bakabande bombera ndeso ko mu mugondo ko wajotanga musu libe ekero ko uri musu libe kischachi bwate ego tyoka bwateli gokoboke nabo konyoranga PID bwate egento kende ekero kukumura naso ko mu mugondo kumura naso ko mu mugondo kwanyoro ugutwara ubusongo boleigo oswati bakiregayo bakongereza ngati ndagitikure mu mugondo pi okobusongo bokogenda iguru no cover is what you call cervical motion. Once a cervix ego chikosuka ya kolentro ubusongo boleigo sana. So kwanyanga abantu bore karembu ya karemiro mugondo lakini bono tatagiti mugondo kolemu esa babu agotwara ubusongo boleigo munangeta ko batene again to kende bono is what you call ekarogotu chigotu ogotu no bosongo. You can imagine now kwa gatule bosongo kwa bwate bosongo kwa gatule mburabuya bono yaikire karokorda periods kiago ekarogotwara menses ere painful, you know, painful menses. Ole miaka 35 kwa nyola bana buya lakini bono wachakire gutwara ubusongo ekero gutumbura yago
obosongo obo nabora nyonya bubwate ne sababu bubwate no sababu ya PID na ya lento obosongo ngatonda kokwana egento kende kokakananga nabora jago tumbura engaki entambe ko gatule mbura matukata to bono waye gutumbura amatuko 6 amatuko 8 nande egento kende ngo twarole ndunga sporting embule nkenke goja in between your menses utara ikinga kiyogo chikutumbura konyanga ambulance ni ya soki gose kwanyora liyo embure nkego ya soki eye ni dalili y'uburuye wa PID abandi mbale bagontenga ekarongo chikumara ne somo gondo nanyore embure gosoka embura nke ya soka embure gosoka nabura nyorenga ne bwate usiano n'uburuye bwa PID liberero mubere kaire ni infection yo kokora nterliberera okonyo liberera litali kokogoro libera ligocha low grade fever libera ligocha na wanyanga n'uburiro bwa PID wa koleki watwaye so gokorore menyetu akwanire na buranyorenga n'uburiro bwa PID lakini yanko nyoriga nande onyorenga watakire konyoro umwana utari bwa tubutu abanyanga PID yako kogera so people need to know nga okotanyora abana ngokora changiwe amangana PID gotanyoti bana nabanyanga PID gogosungwa Igo bano PID inabeko lead to miscarriages. Yes, it can. Okay. Alafu maybe at about nere ya gatio burwaire bwa PID na no bwa UTI go say maybe STI, STDs. Burwaire bwa PID mbwa tofauti na UTI. Yes, mbwa tofauti. UTI is urinary tract infection. Nga yani binyi byaswere sense moya machi byachire sense moya machi ose byachira se bladder so ebinyi byachira sense moya bladder na bura na bitoko nga UTI oligero li UTI talinga monomonere yo kwambukiribu kasokole mu mugondo UTI na bera ego cha monomono esogo chafu ebinyi biri bikorenta UTI ibikorwa so murango bw'echwene no mono asichicho cheito kogende cho ese cho italien safi kwanyora UTI so UTI talinga lazima onyenyole gwetira sokole mu mugondo egoja okobugo cha because uli kinyi kiriye korenta buri bwa UTI 95% igekoronga E. coli Escherichia coli gekruwa so murango bw'echwene igo kebuga tu UTI ne tofauti na PID ne tofauti ndio nini oligero li UTI egento ekaro monta bwa UTI akonyora abnormal urine pattern amacha kugosamba ogwitira amache bwango amacha gukwaganani utaitira na bora itira amache yani okonya what you call abnormal urine pattern lakini twatebinye suburire bwa PID ubucha bogosoka nense moyo roibo yeah ukwanera maybe amangana hygiene kero kende maybe onyo musubati takubeka bochenu bore igoromono nanya yakutwara bore irobo ya uno bwo kwambukiribu igentara tware UTI ngotubuga cyubo safi wese ine nabo konyora urinary tract infection yani biso yase moyo roibo ya maji lakini to konyora PID because twatenga PID na moriro yo kwambukiriwa sokole mumogo umugondo igorasima kabisa be no mugondo gose maybe otware maroira ari gwate akorete bacteria somobere yamana daktari bono gosuka mu kigo cy'umuntu egwate abasacha gose abagaka barabu bali likely konyora buroiro boyigo lakini naende gwate abanga uko babule bo kwambukira sokole mu mugondo igo musubati takonyara kwabaga kwambukira muga uburiro kole mu mugondo bantu bakwambukira ni bonse no musacha wambukira umusubati goso musubati wambukira umusacha lakini ikintu gera twatanga basaja mbali konyora PID mbavuga ati uterus nondigalde ibavuga ati kintu ikurumwe prostate so tikatole nkinki abasaja bakonyora egenda nali basika nabo bazo kumweki bazo kwenje batanga ntiri konyora murero abono ijembyande no
ekero kwanyolire uburire bwo kwambuka nk'abono gonorrhea use chlamydia infection ayino mwana omumuro so musacha amarwire aliyo betonya weni bwangu buri bogotira basoese prostate yago ekero bwasoese prostate yago olente inflammation of the prostate bokolente ngendokunga prostatitis no gusambeka we prostate okabota gito weni uburire buri bwatire igoro bwakigosambe prostate yawe tali yavuka uburire buri nabo kogenda bakasambagena yo mugaka uchikolente ngendokunga ochitis inflammation of the testes. So enjira yetu yo ruburo y'umwana omumura netabotu n'enjira yo ruburo rw'umwana omwiseke lakini ninda tebanga amarwira ya amarwira yo kwambukira tago kolentere mechando naba kolentere mechando emenge asomuburo. Yes. Yamana bono maybe omusacha bonere bimanyere kyara aligereri amanyo tware maybe prostatitis apart from ayandi yo kwambukira muna gonorrhea. Prostatitis ekero kwanyolire karbono nambe munkororo buchavu gwetase semu yago yoro so ngutwaro ende kurunga urethral discharge. Urethral discharge nekero muna gose kwanyoro uri bukwambuna gonorrhea na burarura amaira gosoka ari yellowish. Ndiba nini so nkororore discharge mangente goteba muno mwana omumura koze nkwawe kirigo kugitira match konya magaya yakobagana kongi bujambure bwa tigitenjera gute so ekero konyore discharge mone discharge mangente gokwana igona nabo gukora umunsi yenda umwana omumura ukora umunsi kase moyenda lakini kwamburi ngaki nakibara amanyenga batwalire prostatitis ekero gwatwere prostatitis prostate yeko so ekero gwitira maji tata gosoka amaja gokwa ugutira lyo kaliyo amaja kwamle because prostate yako reki yabimbire so ekere prostate yabimbire ego block ya maji gosoka tali ya maji oka ego block nyore embegu gosoka so ekero kumana soko mugondo gwatwara kwanyoro bosongo buri gore ekero gweti embegu yago atiwa nini igone gwanyere prostatitis gusa macha kwa matatu tikosoka gona bugo ikari so gwitira maji kwanya maji tatu tikosoka kwanya ganyerera gose gwitira ko ikanyomba ko nga maji tasoke tyoza nandi gwachi gwitira again you see so ekero konya prostatitis ige minatinga prostate yago yabimbire abakora imanyirigete. Daktari uroire mbole bokoro ku appendicitis korengi bogo affect appendix bona mogoroka erone nere in relation na mangana ya PID no bore kando appendicitis ni njira yendagira wontu bwate njira yo roibo tuwate njira ya maji na tuwate njira yendagira oligera li appendix naga ntuwete kanga muna you know nini nitasema kakitu kadogo tu kanapatikana nsemo ya mara manene nsemo yokoli igase ibya kifose kobera so kwanyora ganta kuno kamera tekako konya so gwite binyinyi asensemeri yenjira yendagira pono echo esoime eso ese appendix ose binyinyi eso ese appendix bigo sambe appendix yeli ono gusambeka kwa appendix na tokuruga appendicitis sometimes even they can imagine kwa watu wako ba unataka ni daktari au wako ujono ngaki kuna appendicitis okore operation nganto kali kabuto ndio nini so tebu atiusiano na PID alafu maybe keromo ntabwata ya pelvic inflammatory disease saso muberoe maroire nari manene ego chiare da umuchanda so muberuma yaba nemona basubati sana ekibondo kunga complications amaruira PID mechando kiara nyore asomubere amaruira yo kwambuka kwanyoro buri bwasina umepata ugonjwa wa sina kama gonorrhea umepata ugonjwa wa chlamydia infection kama gonorrhea mechando kiora nyore anjo merigera ningani to so asomotimo como korere to koira na tunyare ko batu ko semanya na doctor Kena Moses
igoro ya marwaire amenyekanete buna PID gose pelvic inflammatory diseases. Tobese gusuka tobese kogendare. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chishekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yawe kwene kingangwe somye oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eligo kwanira okwebo ya chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kera rituko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawe na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yegoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero Nsoko amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kwago kunyaretera abuna atekire ego chakra ime rugongo rwa gusi ego ikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chense kira litko olia chuma ensaye moya maragoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Nsoko TV oboroso womogusi Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemera inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Nsoko bwa kiro mwancho muligari ncheni Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama getamanyekana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikilia serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni maega kego omuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko Amaro ni gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumani wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko
ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Obulimira bw'essiro y'obunda bw'ensi kulende tali nchirende onsora krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igero y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya Gaya konyana eyinsimegete ntairangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyana nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe tosoe mogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomurobere obolimi nobotugi ekero turesemya mange kura sabarimi chini gongoro kwa pathway machine asomurobere bw'obolimi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Ekerenga kyobomo bw'omugusi neganga yokotwara ekiamekemo kia gesiasa bosi bobachori bonene. We as Omogusi have to grapple with the idea of Omogusi. In our area, ntobwate ngentabantu bagesimama maitona kitoka riko ku listening allowance. Ebya mayenga monto koline gari kwenda Nairobi uskwenda Busi. Labora line matatu, labora line personal car, labora line Nissan. Eventually Busi toka kitwe. Kuburia k'omugusi konyora amagendero nabo igokoba SMS yo kuruberia siasa chense. Abantu ba Jubilee ntoliete share ya serikali. Njitiri moibi, I'm a person of the highest integrity. Umirana na inche Clinton Ondigi asegi karona barai bage siasa kurugusi kirari tukoria Jumamosi gochakira ensa eya monenusia marogoba ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Sembro Gomingo Magara, minto mwesi mwenye kitinga semua beta, muganda goregeria Yensoko TV, oboroso bw'omugusi, Yensoko ya kugusia mata magano. Iyo di tarumbeta ya pili, ekinege chule ya gatatu. Wewe oyo kobugibule kederebe sakoegwa eba koboria kajomongino yego kuana korwa Yensoko TV oboroso bw'omugusi Yensoko TV oboroso bw'omugusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbali kobwa mbabwati mangana agwanjereria mbabwati mangana ari yokobiza gose yogokenga ni yokomenderania ebagosoki kerikerororo magega ya televisioni Yensoko gwikasero yao kwanyora ribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria bokwenyoria ogokwa gose okubonchureria bono nabokonyora ribaga lya bene liyokuraria asegete senieke aseriguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchureria 0788666662. Kayet kosoka goja makanyora nga iga abantu bejira abo bangangensa ebintu biyete ga abarolimbu na muligeretia chisimiji nyinge njiyete cy'abantu bali naragorozere customers ecyogoroze jine abonjereria bechiro ya magena kwerera sarama iga y'umurero gusamba enibo yabo ukweli kya kwaboro kigwa ba grade ngo kwabere kogo chaka bene no borora baibo baraganga asingenjo twasiriria abana baito igenge buna nechi base cheto tobegeta account ya ekare ko bo mwari bo mwako magata kuna base cha unchijo
abaibori korobekana amaiga y'eskuru ya St Thomas Raganga kulika amachibu amabe. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mancho murigereria wa Ensoko TV, karibu sana sehemu yetu ya kabere y'omuroberi obw'obugima n'obochenu. Tugendete gusangana na Daktari Kena Moses abasitogo kwanera igoro ya PID. Daktari, Yes. kero kendo mungina narorenge chikoni ali bado konyokorosie ndagera yabono butuko o tanyorete maana eriete PID kero twacha komuroberi oyo itu ingani omwinyori PID obumburo ereki byo muno Mr. Mausa itogendo kwanira gento kunga PID twatebiringa umwanchi omurigeringa PID is pelvic inflammatory diseases. Pelvic inflammatory diseases nekero omusubati y'iruburi anyori uburi bwo kwambukira wetera sokore mu mugondo igo kwanyori uburi bwa gonorrhea kwanyori amaro narakurunga chlamydia infection kweba nkwagenda nyagitari bwangu onye nkwagenda nyagitari bwangu ayo mwana umweseke gose umusubati togenda nyagitari bwangu amaro yagutira agenda nsemeri yago ya igoro yoro iboro tokuna the upper part of the female reproductive system. Once you bwetandie cervix bwasoire se nyumba y'omwana bwachire ntira y'amagena bwachire se ovaries inatokoka PID lakini arodi abantu bandi babwate PID atabwate kemanyereri kendi gyonse atabwate kemanyereri kendi gyonse agocha gotenga na babwate PID ingakiri asinyiro konyoro omwana oji wakwibicha omawete ngaya no bwate PID. So what am I saying? What I'm saying is that sometimes twagenda for medical checkups talinga tokuganya bakatutwale mechano tumakonekita ine togenda kukwanda PID. So what I'm saying again nekilinga onye ko ro mwana omwiseke somumura kwa ro buchabo bwetekula nsemo yago yoro iboro ukoro muguru esende nkana twate imanyirewe inchinya gitari tokuchunguza site tokwama lyogo egere obe byake ndio kwanza PID. Yeah. Yamana daktari kwa saino ko babeka bono ningani tusuke mutugo chiase. For example bono batwali roborwairo bwa PID. Complication ki chirareta so mubere maybe bwo musubati kusubo musacha. Itwatanga uburire bwa PID no bwana musubati. So mechando kibura korentere uburire bwa PID. Uburire PID nabo korentere what you call chronic pelvic pain. Obwa tubosonga se endenke botaere. Obwa tubosonga se endenke botali koera. Bono bosongo ukunya kurumwe endenke maisha yako karibu maisha yako yote. So bwa korentere chronic pelvic pain. Na anda obwate chronic pelvic pain ekero wakumera nesokore mu mugondo ibago twaro bosongo abandi batikore mu mugondo pi because bosongo boreigo pelvic pain, chronic pelvic pain na bwe ko extend ba komogongo igokoro mu endenke na bekoro ba komogongo ndibani abantu bande batwalire gento ikoro kunga nande PID ngangente korente goteba nabego korentera ogosambika kwe uterus eikoranyo oranyo konyoro mwana kwa bere mechano igo PID nabego changia korente ndunga infertility. PID nabego changia korente abortions kagera inyomberi yago yo mwana yatwalire ebinyi bireime so likuwa bwatiro bolito nabe korente ngento yakurukunga contraction of your uterus. So once contraction chakire abortion yaje. PID nabe korenta what you call fallopian tube blockage.
enchiri ya magena yago erente etwale blockage enchira ya magena etwale kwende chinyama chije chimuse ama what you call scarring enchira ya magena eche eibunge naro tugo bantu bamanyi ngaki onye kolenga kiyo konyora abana nande enchireri ya ibungire ligena lyo mugaka ligena lyo mungina taliko chikomberana eyo mitingo chikolenta nande infertility nangende kolenta PID nabe kolenta uzaa abuses ase fallopian tube mwiwete ekaro yalento uzaa use uzai egende bakese amagena amaira kwende bakese amagena amaira agochese kwende fallopian tube amaira nabara ateke ekera atekire agende ese kwerende ese mubero gwima agende ese peritoneum ekera ikire ese peritoneum alente mechando what you call peritonitis emechande ese peritoneum yaro nabakogenda asa manyinga alente what you call sepsis infection yesenjira ya manyinga era kolente mechande menge saidi so PID nabe kolente mechande menge tutakwane tukole na baka maybe miscarriages yes itota na abortions ya so nabe kolente so PID ne wente ko weni egeterente mechande menge igobono aso bwengae mna daktari wate no burero ngo bweni bubode gose timba ya ite ngo bweni bole lakini ngombo linga nere ntezo mwana umura te kolente zo mwana umura PID lakini nawe kolentera mwana umura emechande mengao muna bono nabe ko molentera twatebire prostatitis nawe ko molentera uchitis amagena gusambeka nawe ko molentera ibintu bindi binao nabe kolente kintu ikuru kunga urethral strictures chiusi kisoegali nsemo ya injira ya maji kuruko urethra macha agotago soka and that's why it is important nga kero umuntu agiye ngitari tumuweni ekero ngakia bantu bakuwena eri to kwenda leo urero wa PID ngo wena ore yes urero wa PID ngo enda wena ore egento urero wa PID watagete no munyagitari osometuka anaelewa urero wa PID na roli abantu bakwenda over the counter wa mariogo ogende sekemi zoga ngeli ogetenyi na toxically na fragile ngago singa gento gete PID ko wendi no munyagitari osomete umengete ngeke burego kwani kati watenga PID mono ekolent nagento ko nga chlamydia infection eyure protozoa nani tubwate ekwerende twatebiringa gonorrhea bacteria kurunga gonorrhea so wika umunyagitari abe ngomanyire nga ngikiarenta PID tali byogo kunywa matuka 5 wanala baza kunywa matuka 3 umuntu ego astromycin watenga gendo kunywa matuka 3 kwa wenire teo ko wena igo engakinere yogo tumia mariogo onye antibiotic oikotumia antibiotic ege kagete otumia antibiotic ege kagete ege kekyo kebugata matuko gose 15 to 25 days kwa mfano so kwa nyoro umuntu akanda go mariogo matuka 5 toko wena PID oikatoke tokwe the right antibiotic chigo ko weni urebwa PID. Number 2 onge talk abandi bali batumire amariogo antibiotics paka babere resistant mariogo yabere resistant ukatumanya nga dogo korea ndio kurunga calcium sensitivity tena ngendo nataka ngira na mega simu nga ukatumanya ngamburu ile cyubu urebwa PID nga cyubu bwati iko ikatokoro ngendo kunga laboratory testing uikanambeye mo toake ultrasound ego twenga no bwate PID onye ko bwate vaginal discharges no bwate buchago gosoka uikatobokorere culture and sensitivity ndio wanini uikatokole uchunguzi culture and sensitivity ngoto tebire ngamali oki are sensitive are very sensitive uche bacteria so twa kwa nakanata to kwa mali over the right antibiotics
ekero twanyolinga gusa mario ga bere resistant twamanya go introduce mario ga ndale natural ntubwate mnabone lyo likurunga echinacea right antibiotic a natural antibiotic twakwa echinacea ntubwate mario mnaono cranberry ntubwate mario probiotics twagokwa egere kwa gwena bwangu to maintain immunity yawe nebintu bindi so ekero buchi sinyekitari ito ya walfit okumanya naenda kupona. Asege songo bago tema prevention is better than cure. Bono ncheraki umontara nyare kwe prevent tanyora maroira e. Bia mono, very good question. Na kiumontara kole tanyora PID. Kiumontara kole tanyora PID. Kituatewa nga okonyora PID number 1 no komera na sokolo mumoge amugondo abstaining. Onye umwana kusabana bake baitu bali 18 years 17 years 16 years wikatubafundishe nga tiga kole mumogondo tarike myaka yo kole mumogondo bona no umwana some school kuja kule school amangana nache padai. So abstaining number 1 is the best. Number 1 nere gokonya mutawa konyora urere wa PID. Abu bado daktari abu abstaining tuta bara senyuomo na bara buno ba advice ba ya itwate na kiana tabanga ki everybody bidiyebike abana bake baito 17 years 16 years 18 years ketubatenga yaya enga kiege ntokere mo important number so soma no chakole mo nga kiende. So abstaining nera enjire ya mingia tari nyorese abana bakebuka abantu bali bataranyumba abanene onye turanyuma you abstain baka kwa koreke kwa nyumbire giving and take. Number 2, protection, use of condoms, protection. Egere tubasa konyo urire bukwambuke ndagenda gutera. So when we are using condoms ngo konyo kore tubasa konyo urire bwa PID. Number 3, to twara partners y'abandi. Abantu bwate buri bwa PID okonya babwate abantu bakoli mu mugondo ndabwa bangi. Abwate John, abwate Zaki, abwate Brian. So boyikoke abasani bali bawo kuri mu mugondo nabo. Bikanya abasani. Number 4, kokonyora kwanyoli monye bitwa kwana bitangana. Kwanyoli vaginal discharge, kwanyoli ndego koroma. Minyoka nyakitali bwangu. Ekero guje nyakitali bwangu okurwali bwangu uriro butaraba PID. Utego nini? So ogocha bwangu nyakitali nande nkole very important. Anatebaiga. Koge ndi so munyagitali osomete unyagitali. Wantu bali bakiruka na bagitali bali. Mudaro jaga bolinga ki daktari. Vero muravange sana. Kubara muravange. Ngobatenga na vange buto. Tuli vange. Daktari keno lega. Abandi bechikwaka. Wana alo bakona ne bakona abanta bamonda batanga no munyagitali ndi obegete bake steps komne. Bia sara. Kumwenga yiwa jindo basome. Tamagitiza jitasome. We have to be serious. Amangana yo gokogwenya marwire tali gosoli no umubero bw'omuntu no mubero nyasaye oikoru ali gubuya ile nzogotero tali ngomuntu ni wala kino munyagitali na wame no munyagitali. Kuna watu wanaongea ni wadaktari na sio madaktari. Ajaenda daktari lakini kwa sababu amejua udaktari wale kuna pesa anaingia kwa udaktari ili apate pesa. So waje nyagitali twa kwa murire. Daktari ngetongerege kuro ku dodging. Ninga niyo resero mwancho murigereria ekingendo. Dodging bona abantu baitebiwa. Boyikoite binyinyi, boyikoite binyinyi ase umurango gw'ecwene. Sore murango we njira yoro iboro. Ase njira yoro iboro we sibine chemical chiachire. Chigote ubeka maje watenga isibi boronge waite binyinyi binde byonse biregani. Imbuya ndorakana. Lakini chemical chiri takichia take kolenta cervix cancer. Chemical chiri ajeje kolenta cancer nini chiri chia bare na rumo swati to uchitegaiga akatwara reaction bono kuikoro tegiense yo twalega tonde kanina sese mo ya yoro ibo
because ya kutumia chemical tenga chemical jitumia bono go itebi nyinyi chemical jitumia ngori ruwana ndoza kogenda satambi tikabantu baisi na uya wakabena twakaisi bikuru kale ngenteke n'abantu baire bona maybe abwa sense moyo busafi bwense moyo rubero roma subati maybe no bad advice ko iwa bande bagote gusene chindimu bande batumeka ko sense buniki no bad advice busafi kibabwenda ko beka nje from nyomboli tumie sabuni ya kawaida mneke bande kawaida itabwati any advanced reaction side effects otumie kisabuni kibwate chemicals mono nabo kira collective na ndeshide ndende yo kuyagi na kwa kweli nchitingo tanga kyo waswati mama ngene kwa wanda kwegenda lakini make sure nga nubu watu busafi boleibo unaona twatela morula UTI urinary tract infection ago choko busafi butali boronge unaona kwa mfano yanda kwa example umuntu imukire imukamambi taisi beti mubere ukire kole mu mugondo ogenda mugondo uchigotole chaye uchigole mu mugondo ogopora ko ruonsa nani ochogende tundubaye ocho agende goncho kana ditigoligi ko ngayande to ndi choenene ogenda abu twende getutuga olgia mato ogenda ne banganaye so ekero tali ko musafi muno ebintu bikuba so murango bwe choenene yache senchira ya machi kwanyora UTI especially sabana abaiseke ko busafi wo wonge nyoro busafi mbutakere nyore senyo so tikatoba basafi njye ngo tinda abantu ngakitalira muganye oisi umubero mugima isibi asensemo yago yoroibo isibi asensemo yago yansoni wo isibi taldas mosi na machi na bo tumye gatamba obege toto gata machi imbe karo ko kwaliga moire etige tamba kiago kabu musafi ubusafi mbutakere yamara daktari koregiyo mwanju murigere nagasaide ko bagakonyora amaegerio arachiko bagakomokonya tanyoro boroiro bwa PID bono kerekende daktari aboroira aba bono mna bakoligereti mbale bakuniru batete kogotarira maybe no baeresere ngakyo bagokwena no bubweni bwao arafu batayinga yogotoka muchubuso daktari yetu ya Walfit binati abantu gutambe into nyaktari yentangani tobwate chinchira isato choko bweni amarwaire into merate enjire ya kawaida toguna conventional medicine ngasomero nyaktari bwa kawaida bande kagenda ensi ya Malaysia ngasomero ngwa nutritional medicine and hambo igo chinchira isato chiko bweni amarwaire nchigo tosinya urere bonde bwensi watu mugorogo mbo wena igo ngako bwatu urebo kubusumbua bonde bwensi mubwate gose prostate enlargement no bwate heart problem no bwate stroke no bwate murugongo gokoroma make sure nga wakira senyekitari yetu ya Walfit egero nyoro bubweni buri yotakire kuba na ubwene buye kare senyekitari yetu ya Walfit tokatanga saa 3 ngete bantu barwale tokurwara sogotamanya egiteria ne daktari Moses Kena Ansarigo ngoro senyekitari ya Walfit Health Centers na Walfit Health Centers ntubwate kliniki ga Bosongo ase nyomba ya Uru Plaza wali batome Uru Plaza inchumba ka Bosongo tarwe kire Bosongo bori nga marigi tinkagiye ogo kamarigi tigase kibuceri kire marigi tigase bago samba kinsu ebuceri yo mweri go chamate enyombe yentambe nere kurukunga Uru Plaza wose Alisa Plaza Swaime nchegoroba ya gatatu erumu 307A noko nyoli nyagitari yetu ya Walfit nando bya Bosongo miskaro inche ngotoke nyagitari ya Bosongo sekero montago cha nincha konyora ntubwate kliniki ya somo chibu Eldoret na ntubwate kliniki ende igari Karatina tubwate mwenitari kunga Dr. Munyoki dai kunkerese namba ya nesimi ere 0722 245763 namba ya nesimi ere 0722 245763 obutuko borobia
Bia mana daktari. Mwancho murigereria no kwegena kwane buna goikabono asetwa ikiro mwali bo muroberi bweli tukoria rero bo bugima nobo chenu kwanyara kubago gwesemia mange igoro ya PID, Pelvic Inflammatory Diseases abaswa semigubuna anene mono ni kobogo tubwata into abasubati ose abana chinyaroka. Yandara kurigereria umuroberi yoito ase social media platforms cheto nyatonyo tiri bagari gotorigereria ase tu TV yaitwe marogoba ya rero wetera ase semo ya Facebook, Twitter, TikTok na boigo Instagram ase Ensoko TV. Kwa beri na incho mradio Caroline Mausa tabato kumera na weekend aso umuroberi onde nakuganire butuko borobuya enekyo bugima borobuya iryo menye boigo aso bugima bore no bochenu.